Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Hala, ultimong biyernes na ngunyan padinald. Bako kan kinaban ha. Kundi kan bulan ng Nobyembre ngunyan na taon. Oy, 28 kang Nobyembre. Viva Señor Santo Cristo, biyernes ngunyan. Sa paghampang taka na kaaldawon an mahal na Diyos dapat perming ipigpaenot niya to sa gabos. Happy birthday sa mga nagkukumplean yung ngunyan. Sagkod na tabi kitang alas 10:30 ang pagkaudto. Naglalaom ang programa na yaon po ka mo dyan, igwa lamang ning natada duman sa mga nagdadangog kasubago na sasabayan man kami. Mantang naghanda na siguro kan pangudtuhan so mga natada dyan sa harong, yaon na sa kusina. Naglalabada ta weekend bagangon yan. Yung mga yaon man sa indang mga vehikulo, sana igwa man po ning paraan tabay kita ano. Imbarkada tang drivers dyan sa Bicol International Airport. Yung grupo man ka na Grab the drivers. Sinda Sir Dan Belanghel sa BIA yaon dyan. BIA yaon dyan sinda Sir Edwin Ala. Kumusta man lamang tabi ka mo, sentro kan Ligaspi. Ano daw kung igo kitang nag-antabay dyan sa Barangay Baybay, sa Pigkale, sa Sabang, Victory Village, Rawis, Gugon, sa Gugon, good morning. Dyan sa PNR site, kumusta ka mo? Or site sa Saudan, dyan sa Ludovice, tailoring sa Saud, sa Ligaspi, good morning. Sa Kalabaan man kang Kalye Rizal, na Binanwahan, sagkod na dyan sa Albay District tabi. Washington Drive, Maraynaga, Teachers Village 1 and 2. Huha! Dyan sa Kapitolyo, mga CSU ha. Good morning sa Indo. Barkada tang Civil Security Units. Tula-tula Marquez. Banyo. Yan sa Albay Market. Good morning. Daraga. Morning dyan sa Doña Maria tabi ano, subdivision sa Daraga. Taod-taod may ipaabot lamang kita dyan. Tibaad maareglar dyan ano, sa Doña Maria subdivision. Taod-taod po yan. Sa inman na lugar tabi digdi sa Albay, sa First District Saimol pa kita padingdal ano, sa 106.9 sa Tabaco City. Hali niya tong day na kumusta lamang ang First District dyan sa Tabaco. Good morning sa Indo. DCGB po sa Indong nadadangog, hali digdi sa Ligaspi sa 106.9 WGB FM. Sa pangenot yan dyan ni Sir Dex Velez, ang station manager dyan. Men and women, kumusta ka mo dyan sa 106.9 WGB? Si Tata Bes sa technical. Si Ronald na Bunafus. Morning dyan sa Indusers. Ano lamang dyan sa Karamuran, belated happy birthday palan kay Kesing Tuyor. Dyan sa Karamuran, Catanduanes, belated happy birthday tabi Kesinga. Yung familia Kulanag, dyan tabi sa EM's Barrio, Barangay 1, Maraynaga tabi sa Indo, familia Kulanag. Sabi ni 5216. O dyan palan sa kwan, dyan sa pasahin nga na ito sa Bio College of Engineering, yaong palan dyan sa Alice Corner pa di. Super tiho na kaunan,
So sa dire ni Madam Pita Pacres, Ma'am Pita, nahiling ko duman nahiling ko sa sarong aldaw sa Facebook Puwerte may chicken, may sandwich yung chicken egg sandwich. May basta basiramon yung fried chicken inda no. Sa may busit sa may busit. Barangay EMS Barrio tabi Jerome. O digdi ka matuo hali kang albay, matuo ka pasiring sa YMCA lane. Pa YMCA lane, Alice Corner. Yaon sa nahiling may markaman sinda mga norim pasyarang ko daw nahiling ko duman sa vlog ni Billy Balin Jr. Si Ramo sa pagkakan Madam Pita Alice Corner, may mga sandwiches pala duman may chicken. Morning. Si Sir Benji the Pogi. Morning tabi Sir Benji. Suki man yan kan mga programa kan DCGB Morning. Katabang ta dyan, siyempre Migong King Rehinaldo. Listening from Bunker 1. Migong King Rehinaldo, good morning tabi sa imo. Pading Jimmy, Pading Al, kumpadreng Jomar, si Joshua, si Angel, si Karen, sa Manibela, si Henry Mata. Gari pasiring sa Daet, Camarines Norte, si Henry na Mata. Yung Mobil, duman sa samuyang sister station. Daet's Best, 98.7 ba yun? O 98.5? Yung OKFM duman. Pading Nald sa Master Control. Sa newsroom yaon dyan, ba si News Director Mar? Yaon si Andy Mar. Ay yung natin yung Tres Marias may mga misyon. Siyempre Jimos Barrios and Jerome Nico Martinez. Sa broadcast po kan DCGB Worldwide Netwide, DCGB News Online. Ako man po sa indong servidor sa radyo. Ayan, may standby na. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Morning, ako po si Pio Fernandez. Karen Ala, on the spot report. Karen Ala, on the spot report. Karen, good morning. What's happening? Yes, thank you, Sabi Sir Tio. Insikitang sipa para klas iraray kan gobyerno provincial kan Albay. Ining mga tent na nakapuruktak na asin istabilisado na po sa ampangkan Kapitolyo. Ang impormasyon na ang Sir Tio, napag-araman ora mismo ngunyan tan DCGB News sa pagturutin ni Sir Rick Mendoza, ang inkargado kan Aptemo, dahil ang nating sukob ini sa direktiba ni Gobernador Noel Rosal na nakakaulang na ang mga ini sa tinampong ini kan Governor Lupin Street at in Rivera Street. Ang sistema pa lang kaya sabi Sir Tio, pag-aga, papaagihan, papabuksan sa naparamintras, ining tinampukan Governor Lupin Street sa mga motorista. Pero ining Rivera Street sa tangod mismong tinampukan Capitol, mantinido, sirado, bali magiging sirado sa na totalmente ang tuwang tinampong iyan, oon alas 4 nin hapon, sagkud alas 6 nin aga, sa mga matirindang food and beverages owners sa tawandalan para sa pastuhan. Ngunyan Sir Tio, dahil sa direktiba kan gobernador na sinabing nakakaulang sa tinampukan aga ang mga tents na ini, babaraklasunan naman giraray, di pasalidaan na sana, 2x2 size kitten, kangani na dito lang sa mga kotse asin motorista ang kadakulaan kainitin. Ang problema tabi Sir Tio, sa halos istabilisado na sa mga nasa 20-labing atin, ngunyan, namang problema ining mga nag-establish kan mga atin, sa nag-arada nga yakam kaini, ngunyan, babaklaso na naman, kaya ngunyan,
sigala ta actually tabi Sir Tio so impormasyon pa sa tanungan ganit to settle ni Sir Rick Mendoza duman sa Office of the Governor itong direktiba na babaraklason giraray ining mga tet tangani na pasuro sa dayutunas sana. Yan ang report. Karen Ala, DCTV News. Karen? Yes, Sir Tio. Hindi ko daw masyadong naintindihan. Saan ang location mo, tabi? Unay ako digdi Sir Tio sa Hampangkan Capitol. Ari na portion kan Capitol, tabi. Yaon ako digdi Sir Tio sa may particularly sa Rivera Street. Ining dyan sa may Red Cross? Baka po Sir Tio, sa Governor Locsin Street dayan. Una ako digdi sa Hampangkan Capitol. Sa may Hampangan mismo, sa may Peñaranda Park? Aha, Roger. Arin so may mga babaklaso na tent dyan? Kining gabos na ni tabi Sir Tio, babaklason da agila yun. So dyan sa may Paradakan Tricycle? Aha. Dyan sa may Capitol Annex? Yes, Sir Tio. Ining mga blue tent. May mga blue tent dyan. Ining so, o digdi sa may DIY? Bako Sir Tio, uni mismo sa palibot, Peñaranda Park. May mga tent dyan sa palibot kan Peñaranda Park mo yan? Oho, istabilisado na tabi Sir Tio. Ngunyan, haharalion yan ng mga tent na yan. Oho. Kasabi sa direktiba ni Governor Noel Rizal, galing nga nakakaulang sa mga motorista na maaragi parang yan tras, digdi sa may Governor Locsin Street. Ang Locsin Street ining Singapore, anong landmark yan? Ang Governor Locsin Street, sabi sa Tio, kung duman sa may Albay Central, puro diretsyon mo ni digdi sa may Capital Annex, liko na digdi sa may Albay Astrodome. O yan na may hindi man akong naaaray na tent daw dyan. Igo dyan, yung mga nagaturutinda. Sir Tio, establish nga ni ining tent, tagigibuhon para sa Paskuhan, sa magkakaigwaki Paskuhan sa Albay, ang probinsya, kung tabi Sir Tio sa December 1, sagpo January 5. Ngunyan, kaya siguro pa kan digdikiten, tangani na may titineran, so mga nasa 21 na mga food and beverages business owners na matirin na digdi, buda inimbitaran para sa Paskuhan. Dyan ibubugtak so Paskuhan sa Albay. Ngunyan, anong problema? Halion girarayan. Ang problema man kan mga boy na nag-establish digdi, nag-araga nga kami kaka-assemble ka ini. Ngunyan, papabaraklaso na naman. Bugtak baklas. Sasabi, di pa salita na sa 2x2 natin. Tangani nga yan, di nakakaulang masyado sa mga nag-aaraging kotse. So sadit-sadit na sa naman natin ani bubugtak. Okay, sige. Ayan ang report, Karen Ala, DCTV News. Thank you so much, Karen. Hali dyan sa Kapitolyo Provincial. Karen Ala on the spot report. Good morning palantabi dyan. May mga nagharapot sa Satuya. Manungod ka itong Albay Institute for Artificial Intelligence, yung AI for AI. Good morning. Good morning kay Sir Dex Balala. Yan. Mga barkada tang Grab drivers si Sir Dex. Sain ka ngunyan tabi nagmamaneho kan sa imong Grab taxi, Grab vehicle, sabi ni Sir Dex na Balala, monitoring while driving Grab. Yan. Kung yaong ka na sa norte, sa nga iso lugar mo Sir Dex, barkada ta ini sa Metro Manila, Grab driver ni pag nagpapamanila kita, apudan ta sa nainingon yan, gariyaon na siya sa norte. Nakamonitor na siya while driving Grab. Sa Pampanga ka ito? Sa Pampanga ba? Sa NCR. Igon man. Yaon siya. Yaon sa Manila. Baysa na Sir Dexta. Pag nagpa-Manila man ako, i-anunsyer ko man. Tapos apudan ta ka dyan. Nganing maisiyan mo. Sir Dex, ingat tabi Sir Dex, nakamonitor DCGB
duman sa Metro Manila. Sir Dex Balala. Mabuhay, ingat tabi. May nagaparharapot sa to, ano nga ito yung so Artificial Intelligence? So Albay Institute for Artificial Intelligence. Diyan po tabi yan sa Pulangi. Nagputok na yun nagdako lang nagkaka-interest because ang buhay tangon yan, whether we like it or yes, nampirmi. Dahil na kita tabi baga Jerome makakataling ka sa AI Dahil na sooner and soonest gabos na aktibidades niya to will be dependent na on a higher scale sa artificial intelligence. Garoang ka ito pading nalbaga na kanda ipang cellphone, ay mga cellphone kung ano man, mga cellphone ngunyan tabi, ang cellphone, katakod na kan inangos niya to, kang buhay ta. Bako, halia daw ang cellphone sa tuya, mawaran sa naning signal ang cellphone, gabos na telcos tabi, mawaran ning signal, sa laog sa naning sarong aldaw. Buda mawaran ning internet ang signal sa laog sa naning sarong aldaw. Ang buhay niya to, magiginang kwan, backwards na nin mga 20 o 30 taon. Mabalik kita duman sa caveman period. Sarong ehemplo sa nangani ibaga padingnal hilingan mo. Kanda ipausan internet, online, maparehistro kaning bihikulo padingnal, buda ma-renew ka kan driver's license na offline ang LTO. Yan. Bilog na Pilipinas kan apektado. Birthday mo halimbawa ngunyan, maparenew ka kan lisensya mo, apektado ka. Pag offline iyan, transaksyon ninda nakabase sa online, apektado. Dahil ka makatransaksyon sa LTO, dahil ka makaparehistro, dahil ka makaparenew nin lisensya. Because dependent na kita sa technology, sa internet, sa information technology. Ehemplo kayan, pag mawara yan, dahil na kita makakabalik duman sa caveman period na ang pagrehistro baga padingnal, manual. Buda pag kuha mo ng lisensya, ang pagproseso ka, manual. Inabot mo pa ito padingnal, pag kuha ng lisensya sa pag-drive, manual baga. Dahil problema, maski dahil signal ang internet, dahil signal ang Globe, dahil signal ang Smart, ang Dito, ang Converge, ang DCTV or what, service provider niya to. Dahil problema kan mga panahon, manual iyan. Si surat yan sa papel, mamakinilya, yaon dyan mismo ang record, isasaray sa indang kunyan, sa indang cabinet, sa LTO. Yan lang po, pagladawan, na kita po talagang nakatakod na sa internet. Nakatakod na kita sa halos daily basis na pag-improve ka na information technology highway. Now, may nagharap po sa to, paano nga dyan makakalaog sa AI na yan? Sabi ta na nga ni, whether we like it or yes, makuha na kita dyan, to higher degree, nakulao na porsyentay kang buhay ta, madepende na po sa AI. Pareho na kani kaning cellphone, mawara sa ng cellphone sa to, duwang aldaw, sarong aldaw na dayong signal, grabe na sa tuyang kunyan, backlog sa oral daw na aktibidades, transaksyon, komunikasyon. Pareho man ang kang artificial intelligence. Now, magpasirig lang po kamo dyan sa Pulangi, kaput-hapot kamo, lalo duman sa munisipyo, sa opisina kan alkalde ni Alkalde Giselle, o kung sisay dyan sa Pulangi sa munisipyo, hain tabi so AI, for AI, Artificial Albay Institute, kaya AI, Albay Institute, AI, for AI, Artificial Intelligence. That's the first LGU-led and LGU-managed na artificial intelligence sa bilog na Pilipinas. In fact, tabi, pinagtawan ni nagakanigong rekonosimiento, properly acknowledged and pinagsusuportaran kan gobyerno sa paagi kan TESDA, yung Technical Education Skills Development Authority.
mismong si Secretary Kiko Benitez nagpahayag kanin na susuporta buda pag-acknowledge uumaw ta igwa baga dyan paano ang namumugtakan kan AI for AI na yan dakulaon na daga iyan pinagdunar ni dating Congressman Joey Salceda pinagdunar niya ang daga and ngunyan sa paagi man ni Congressman Adrian Salceda pinagbugtak iyan na Albay Institute for Artificial Intelligence sinda sunag maniugot kaan gabos yung physical setup pagkonstruhir sagkod na pinag-inaugurara na ngani tapos ngunyan yung staffing pattern yung operational system yaon na po tabi nagkukunya na nagtatrabaho na iyan naghihiro na po in fact igwa ng mga first batch ding mga trainees dyan so iba via Zoom, so iba nagpapasiring dyan. Taigo po yan yung curriculum, dyan sa Laucan AI Institute na yan, kan Albay, dyan sa Pulangi, pinagpreparar po ang sosyudad. Pag sinabi tang sosyudad, tawo, estudyante, professionals, iba-ibang sektor kan sosyudad, kung paano ang paggamit kang artificial intelligence. Now, igwa na dyan, yung pag-training ko niyan po, yung manungod sa auditing, sa mga proseso kan opisina, yaon dyan tabi, bookkeeping, auditing, gabos, and parang user-friendly na tabi. Ang sabi kay ni Congressman Adrian Salceda, you don't need to be a computer programmer, tanganing makagamit ka, maka-access ka, kung paano ang paggamit kang artificial intelligence sa dalagan sa opisina, bookkeeping, recording, gabos, data analysis. Yan. Yaon na po yan dyan. Nyapit na panahon talaga pag atubang niya to, nagkakapirang taon na sana, pag muklat niya to, kaipuhan ta ng knowledge ta sa artificial intelligence. Iyan po tabian yaon na dyan ngunyan sa Albay Institute for Artificial Intelligence. Hanapon lang po nito, tamay naghapot sa to, papulangi lang po kamo, pasiri lang po kamo diyan sa munisipyo. Hain tabi so AI for AI. Ituturo kamo kung hain po yan. Haraniman sana. In fact, the government, sa paagi kan test data, inibagang artificial intelligence, nasa irarumin kan test da yung mga technical education skills. Yaon yan dyan. So pig-prepare kaan, pig-recognize kan test da the importance kan institute na ayan tabi yun na nga niyan ang susyudad mo niyan sabi tana day na pwedeng tatalingkas diyan sa artificial intelligence gabos po na aspeto na kan pagbubuhay mo niyan even yung forecasting mga nakakahurog kita na mga barkada tayan sa Sir Cedric Daep kaito and diyan sa Pag-asa ang AI makakatabang na po yan ng halangkawon maski sa agrikultura tabi yung weather analysis gabos tabi sa agrikultura tang agriculture baga is dependent na maray sa informasyon sa kunyan sa panahon no ari ng dry spell ano ang mangyayari sa araw kaining bulan ano ang level of rains so kumbaga uran gabos tabi artificial intelligence po ang yaon diyan kaya halos gabos na aspeto po kan sa tuyang sosyedad yaon po diyan mako-cover kang artificial intelligence. Kaya diyan po tabi no less than the government recognized yan tabi na pinagbugtak na diyan nara Congressman Adrian and sudaga dunar yan. In fact kan nako niyan kan pag inaugurasyon kan yaon si dating Congressman Joey Salceda. Yan. O tuduman ang training center naan institute na the first in the Philippines na government led kumbaga sa pagikan lokal na gobyerno kang Pulangi and itong sa opisina ni Congressman Adrian Salceda kang 3rd District of Albay. So that's one way of preparing sa tuyang komunidad sa mga maabot na panahon gamit ining advancement kan information technology. AI, Albay Institute for Artificial Intelligence. That's the first sa bilog na Pilipinas
na sponsored ka na lokal na gobyerno. No less than yung TESDA, si Kiko na Benitez, sekretaryo. Nagtaon ng rekonisimiento. Buda suporta. Oras Pilipinas, alas 9:32. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice, kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Sumali na at maging maswerte sa Willie & Sons. May papremyo sa Resibo Raffle Promo. Maaaring manalo ng appliances at gadgets sa inyong lumang resibo. Para sa aming mga loyal customers, hanapin ang lumang delivery receipt hanggang December 31, 2019 lamang at ipa-photocopy na may malinaw na detalye, delivery receipt number, date of purchase, name of customer at ilagay sa loob ng long white envelope at isulat sa likod ang inyong customer name, complete address, NTC registered cellphone number at pirmahan. Ihulog ang inyong mga entry sa mga sumusunod na tindahan ng Willie & Sons sa buong Albay, Sorsogon, Camarines Norte, Camarines Sur, Virac, Catanduanes, Masbate at Katayngan. This promo is from October 20 to November 30, 2025. Raffle draw on December 12, 3 p.m. at Willie & Sons Tech Zone Albay. Ano pang hinihintay nyo? Sumali na at iuwi ang maagang pamasko. Para sa mga detalye, i-like and follow ang Willie & Sons FB page. Per DTI Fair Trade Permit Number DTI-05 NP28-04 Series of 2025. Basta Appliances, Willie's.
Gusto mo ng astig na prints? Tara na sa OnStyle Graphic Design Services. Full sublimation jersey t-shirts and polo shirts, costumes, all uniforms, tarpaulin printing, signages, digital printing, and more. Name it, we print it. Visit us at OnStyle Albay, located at Barangay 3 EMS Barrio, Legazpi City. OnStyle Daraga, near Mateas Ginalas, and OnStyle Tabaco. Message us today on Facebook. OnStyle Graphic Design Services. Your print, your style. OnStyle. People making lists, buying special Wish ko, regalo mo sa Radyo DZGB. Sa Giraray, sabay-sabay niya to na ipamati sa mga kaakian na kapos sa pagkabuhay. Ang tunay na spirito kan Pasko sa paagi kan pagsimbang sa mga gusto nindang regalo. Tawan niya to Giraray nin kaugmahan. Ang mga aki na masunod ang sa indang kahagadan. Sa paagi kan Wish ko, regalo mo sa kantidad na 500 pesos. Ang sa tuyang mga beneficiaries, nag-iedad din 5 hasta 8 anyos. Residentes kan Legazpi asin Albay. Ang mga aki na gusto nin regalo, pwedeng ipadara ang sa indang mga kahagadan sa paagi kan pagsurat sa papel kan sa indang pangaran, eksaktong address, edad, birthday, contact number, asin regalo na muyang maresibi nguya na Pasko ng kantidad na iba sobra sa 500 pesos asin ihatod sa DCGB. Pwede mo na i-text sa 0927-777-5548 or i-comment sa DZGB Facebook page. Sarong aki kada pamilya at pwede magpadara kan sa indang wish na regalo. Ang deadline sa Disyembre 12, 2025, alas 5 ng hapon. Sa mga interesado na mag-sponsor sa wishes kan mga aki, magbisita sa DCGB or mag-text sa mga reporters asin announcers kan DCGB o ipadara sa GCash number 0995-984-5151. Kaya ang ngayon na Pasko, share your blessing sa mga aki na nangangaipo. Ang wish ko, regalo mo, ligibuhon sa Disyembre 19, 2025, ala 1 ng hapon sa Pacific Mall Event Center, Lanco Business Park, Legazpi City. Wish ko, regalo mo. Merry Christmas sa Indogabos. Halik sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Why don't you give love on Christmas Day? Oh, the man on the street and the couple of stairs. Tuhod, siko, baywa, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng arthritis yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City,
City. Rabvax Tobacco beside Siga Hospital. Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalaala. Ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Sumuko ka na! Wala ka ng laban! Hanggang dito ka na lang! Kukumatin! Hindi yan eksena sa pelikula. Ganyan ako pag nagdududa sa kakayahan ko. Pero kahit alam kong natural umarap sa hamon, mas likas pa rin sa akin ang maging matatag. Kasama ko lagi ang Cobra Energy Drink. Kampante ako dahil tatak high quality. Ito lang ang energy drink na may Immune Plus na pinagsamang vitamin D at zinc. Meron pang B vitamins, taurine, ginseng at inositol. Tatag mo, tatak Cobra. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Pahudyan, permi numero uno, ora mismo sa gabos. Asing kami, permi alisto. Pag sinabi na urago, daing iba kami naan. Sa taho kang mga pag-ius krisis nagtarabangan. Magkabulong nyo, asing magkasararo. Suportahan tabangan, damayan ang lambong saro. Mangibabaw ang boses kang kasaraditan. Gabos na biulano, dapat daing ururihan. Dawa labi-labi na ang pagtios. Daing kita natatakot basta sa matanos. Ang hibo mo, ang hibo ko, ang hibo kang gabos. Yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri ako Bicol. May disiplina sa sadiri ako Bicol. Bako mapaabaw-abaw ako Bicol. Sabay-sabay na ikurahaw. Ako Bicol Party List, katabang na, kasunod pa. Tonic Bank, Pamas Cologne. Tonic Bank. Low monthly payments. Kami dito. And in just a few minutes, aprobado. O diba? Set ka pa! With Tonic Bank Loan, Pamas Cologne. Sa Shoppers Tonic Loan, Pamas Cologne. Tonic loan products are subject to credit evaluation and approval. Promo runs October 2025 to January 11, 2026. For DTI Fair Trade Permit number FTEB 240055 series of 2025. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Apply for a Tonic Shop installment loan and you might be one of the lucky winners to have your loan waived. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, Panaflex, Sintra board, signages, full-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Dimples Romana po. Tinatanggap ang award for Best Supporting Nanay. Ang suporta ko sa pagbibigay ginhawa, Generica Drugstore. May maalagang pharmacist, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa ng branded sa presyong abot kaya. Up to 85% ang matitipid. May libreng konsulta pa with partner doctors. Tara na sa Generica Drugstore. Suporta natin sa ginhawa. Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Tayong mga ina may suporta sa ginhawa, Generica Drugstore. Dimples Romana po para sa ginhawang Generica. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Tuhod, siko, baywang, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Yes! It's Christmas time! Tingogan Banwaan. Leo Fernandez. Thank you so much, Padingnal. Good morning dyan kay Roden Oropeza. Naghihiling sinda sa Lumacao.
mantang nag-uukit kan lapida. Yan. Happy birthday da sa sayang agom, Maybel Menezes Oropesa, teacher ng Pariaan National High School. Yan, tabi. Happy birthday kay Madam Maybel Menezes Oropesa, para tukdo siya dyan sa Pariaan National High School. Watching man live sa barangay Maknawan kan Kamalig, si John Odivar Portillo Nipa. John Odivar Portillo Nipa and Inedina Bartolome Cervantes, watching from Ginubatan. Dels Balkin, good morning po. Regarding po sa e-bike, ini po ba sa Manila lang? Nationwide po yan, yung sa e-bike na dapat bagang irehistro, tapos yung mga nagmamaneho kan e-bike dapat igwang lisensya sa pagmaneho kan electric bikes, ano tabi, buda e-vehicles. Yan, si June Quinto, no rin da po mapabulos tubig ang LCWD, nakahuro na ba kasubago kan sa muyang VP si LCWD manager Rico Salazar, baka ngunyan aldaw tabi, pigjahihinguhan na maibalik ang normal na supply ng tubig ta may suminabog, nag-leak na mayor tubo sa planta mismo tabi ninda, ano kan bako po kan yung sa PhilHydro yata yun, ano, sa PhilHydro. Si Cora Balaoro, good morning. Si Florilyn Liaguno Adana, happy birthday da kay Mama Veronica Liaguno, Kampurok 2, Kulyat, Daraga, Albay. And yan po, sige, good morning dyan sa mga viewers niya to na nagpaabot po kan sa indaman na pagpaparamdam sa samuyang broadcast DCGB News Online. Si kumpadreng Jimmy, Chief Jimmy, ready dyan sa luwas. Jimmy Nasalita, on the spot report. Kumpadreng Jimmy, good morning tabi, what's happening? Yes, salamat tabi pa di. Yan ako ngunyan sa kumbento kana St. John the Baptist Church digdi sa Badoan kan Kamalig. Makakauro niya to si Father Ricardo Ibineggracia, kora paro ko digdi. Dahil lang ta susimbahan. So donation box linaog tabi pa di. Nabas. Inabasan. Iyaon sa tangod sa nani, mga sarong dangaw, ang distansya, kan nakatakod itong donation box sa imahe na life size, imahe ni Lord na nakapako, digdi sa laog kan simbahan. Iyaon digdi si Father, aramo niya to ang detalye tungkol sa bagay niniin kung anoan na apelo niya sa mga otoridad. Father, good morning po. Si Pading Pio po sa angkor sa DCGB. Good morning po sa mga nagdadangog po sa DCGB. Good morning tabi, Father. Si Pio Fernandez po ini kan DCGB. Ano po? Ano po? Opo. Primero tabi, Padre, nahiling ko man agad ito man sa mga news feeds. Ano? In fact, na capture su persona, su retrato, su imahen kan huminabas. Ano tabi dyan sa donation box? Ano? Mga anong oras po mas menos tabi ito nangyari, Father Rick? Base po naman sa CCTV footage, 10:04 kan aga na ito, luminaog siya sa simbahan. Tapos hiling-hiling na muna niya sa lugar, naglibot-libot na muna siya duman sa simbahan para check niya sa mga cabinet na yaon duman. Tapos siguro kanahiling na kulang na sutawo naglalaog. So, sa may mga naglalaog man po nagpapangadji, padiit-diit, tapos maluwas, so nagpapangadji. Tapos, so last na nahiling na nagari mayo ng malaog, duman na siya kami na terminal niya na duman sa donation box, duman sa may crucifix na dakula, duman rinangkag na niya so ngari box. Tapos, kinuha na niya so laog duman. After makuha niya, sabay luwas na po. Iyo tabi. Ining donation box baga pinag-describe kan sa muyang chief reporter ni kumpadreng Jimmy, Father Rick tabi, ano, iyaon sa na sa may imahe ni Jesus Christ, ano, life size na imahe. Naman lang sa may pamitisan. Okay. Now, iyan na donation box, ano ang pakagibukaan? Is steel box ba yan o kahoy Steel or what? box po siya, kaso medyo siguro manipis lang itong kanya, steel, kaya kayang
kung piriton, kayang piripiton so kuan. So back. Parang ginuat piniripit ano. Opo, nagamit siya ng pangsikwat na so makalaog mo na duman sa salit na uwang tapos nga nagdordakula na siguro kinuha na niya dordakula na so luho kay ito. Ginuat na ano sinikwat na. Okay. Sinikwat. Opo. Gurano kadakulaan box and kun iyan gurano an ilalaog diyan tabing donasyones. So liang kadaklan kay mga coins sa mga nagpapangaradji baga daw mga minsan masuksok mga sila kan kakataon nindang donation. Iyo po. Oho. Now, tabi padre, is this the first time na naka-experience ka? Ikaw mismo personalmente na so sa imong kunyan na pinagsisirbihan na parokya, hinabasan sa simbahan? Digdi po sa Kamalig, panduwa na iyan. Kaso enot kaya na pangyayari. So, luminog man sa simbahan, mga alas 5 nin aga, pigtimingan lang na magbukas sa simbahan, ta may misa pong alas 6. Ang ginibo naman kayo ni Maabas, kinuaso sarong libro naman na pigigamit sa pagmisa. Nahiling man ito kan sa Kristan, pigbukod niya, kaso makaskaso kami yan. Dahil na niya na ako yan. So, nag-aabas man. Pero may nakuha man akong picture naman. So, nag-aabas na ito. So, 2 beses na hinaabasan na 2 beses na kwantad yan, simbahan ni Senyor San Juan. San Juan Bautista. Oo, ika man sukura paro ko tabi, padre. Opo. Naku. Now, on the moral side of it, anong nahiling mo ta? Arog kan posible rason, kakusog ang bot na parang dai na natatakot sa mahal na Diyos, iyon baga sa 10 katagunan, dai ka manghabas, and yet mismo sa simbahan, may nanghabas tabi, padre. Can you explain, tabi, what's happening? Duman sa enot na naghabas, gari hiling ko duman, gari dahing bakong matino sa pag-iisip baga. Okay. So sulot niya, gari pang babae, pero hiling ko gari lalaki ito. Okay. Tapos sabi nga na, gari kuan sa nangyayito, dayo sa nangyayito, so gari so hali sa luwas, naglawag sa simbahan, parang Ining pangduwa ikadua naman, siguro, gari kuya na niya, yun na ito, gari hanap buhay na to. Sabi, may nag-message sa kuya sa messenger, gari, ang wanted na da ito na parahabas. Oh, wanted na dai ng ano yan sa paghiling mo father, dai ng pagkatakot sa mahal na Diyos? Kaya na siguro ta, so, daragay kan pa nga ipo sa pagtios baga. Dari ito nagiging ang medyos na mabuhay. Dahil nagiging siya malaugan ng trabaho. Pero kung ilingon baga, makusog pa man ining tao na ini, pwede pa man siya mag-ingowa talaga na kuhan. Kundi siguro ang pag-aabas yun ang pinaka-basil para sa iya. Iyo po. Ang mabuhay. Iyo tabi Now, ikabilang padi we were told magpatawad o kung ano. Sa imo personalmente ikapadi kung kan mahal na Diyos ipastol niya mo ika. How can we treat this? Hinabasan ka tabi. Ano ang kuan mo kaan? Ano ang sa imong nasasabuot kan tabi? Yan at sa gabo, so sabutan mo so kamugtakan niya na nagtitios. Siguro kung matatabangan itong persona na ito na mabuhay siya ning so nakukuhaan niya sa pangural daw. Siguro mabago pa man ito na tao nito. Kundi sa siguro sa presenting sitwasyon, siyang ibang means kan sa iyang pagkabuhay, yun ang pagkikibo niya. Would you mean na pwede na sana itong patawadon tabi? Hindi po. Kung mas magay manggararay na madakop ito, tapos ma-rehab, matabangan siya na may balik sa iya man na dignidad bilang tao, yaw maggararay ang pagkahirap bagang simbahan sa mga siring na tao. That includes yung pag-rehab, yung mapanimbag man siya sa lay? Apo, mapanimbag maggararay siya. Oo. Inka sumadako, Padre Rick, ma-file ka mo ning asunto tabi? Demanda kun baga? Hello? Naputol pa ding Jim? Naputol yung signal. Baka nakamonitor naputol yung signal kan cellphone, Father Rick. Hello, Deman. Okay. Hello, Padre Rick. Hello po. Opo, inka sumadako pito kan otoridad, ma-file po ka mo ning asunto, ning demanda? Siguro, makawa siya ng chance mo na nakuha. Dahil na niya utrohon ito. Oho. Itong ginibo niya.
malay mo magbago man. Pero kung sige na siguro ang aro kayo na ginigibo niya, siguro kayo po na ikulong talaga siya na kuan. Now, ano pong sa imong magiging pangapudan diyan sa komunidad tabi? Go ahead po. Siguro mag-iringat po kita yun ang pagsasabi ka ni ba na yun ang kadalasan ng nangyayari mo niyan, may mga parabas na basta na lang minalaog, ako sa nangani sa mga harong kundi pati simbahan, aldaw man yan o bangging, kumbaga maging alerto po ang kabos na yan, kung kampante kita na siring kayo ng sitwasyon, hindi pa baga sa simbahan, perming bukas yan ta, ang tao, luwas laog, mapangadji, kung saraduhan mo man yan, baka sabihan na ang simbahan. Ang simbahan nga dyan sa perming sarado. Iyo po, mabugta ka mo ning kwan dyan, kumbaga sereno o security guard in kaso? Sa ngunyan, dahil man po kaming kwan. Ito ang kwan lang meaning CCTV, yun yan. Iyo po. Nagbabantay 24 hours sa Iyo po, tabi. simbahan Okay. sa kumbento. Sige, tabi, Father Rick, salamat Okay din po. maray. God bless, tabi. Salamat po. Okay, so pinablatter na yung Father ini. Okay na, pinablatter na. Nag-response na sa police. Iyo po, so police, nagkukuya na po, Investigar. kuya na kaining reklamo may. Tapos sa barangay Dosma, sako po inikan barangay Dos in simbahan. Iyo po, kuya may, so blatter po. Yan, sige. Mit Father, mga pira daw sunod na tabag. Siguro mga 2,000 kayo do basta mga kadaklan palo kay itong mga coins. Sa posadit man sila itong box na ito dahil man maray ito malakulang kantidad. Sige, Padre. Okay, salamat. so yun na yung sisabing patawara sinda taday ninda araman sa indang pinagigibo. Yan. Oo, yan ang kuha nadudungawan ni Lord Yun na Jesus nga. Christ. Ito yun na nga ni kumpadre. Nasa tangod. What is happening? Yun na nga ni An. Tanong kusog kibuot na day. Jesus Resip. Sige. Lalo na so bako sa simbahan, mga Yeah. pribadong pagrugaring. Kaya nga ni nasa tangod na kan pagrugaring kan mahal na Diyos. Correct. Okay, so yan Sige. tabi pa de. Ang sa to yung mga dagdag na informasyon with Father Rick de Binagracia and Kura Paroko digdi sa Abanwaan kan Kamalig St. John the Baptist Church. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadre. Kasabay si Father Rick. Mabaretang alas 10 and Dimar and mabultang programa. People making lists, buying special Wish ko, regalo mo sa Radyo DZGB. Sa Giraray, sabay-sabay niyato na ipamati sa mga kaakian na kapos sa pagkabuhay ang tunay na spirito kan Pasko sa paagi kan pagsimbang sa mga gusto nindang regalo. Tawan niyato Giraray nin kaugmahan ang mga aki na masunod ang sa indang kahagadan sa paagi kan Wish ko, regalo mo sa kantidad na 500 pesos. Ang sa tuyang mga beneficiaries, nag-iedad din 5 hasta 8 anyos, residentes kan Legazpi asin Albay. Ang mga aki na gusto nin regalo, pwedeng ipadara ang sa indang mga kahagadan sa paagi kan pagsurat sa papel kan sa indang pangaran, eksaktong address, edad, birthday, contact number, asin regalo na muyang maresibi nguya na Pasko ng kantidad na iba sobra sa 500 pesos asin ihatod sa DCGB. Pwede mo na i-text sa 0927-777-5548 or i-comment sa DZGB Facebook page. Sarong aki kada pamilya at pwede magpadara kan sa indang wish na regalo. Ang deadline sa Disyembre 12, 2025, alas 5 ng hapon. Sa mga interesado na mag-sponsor sa Wishes kan mga aki, magbisita sa DCGB or mag-text sa mga reporters asin announcers kan DCGB o ipadara sa GCash number 0995-984-5151. Kaya ang nyo na Pasko, share your blessing sa mga aki na nangangaipo. Ang wish ko, regalo mo, ligibuhon sa Disyembre 19, 2025, ala 1 ng hapon sa Pacific Mall Event Center, Lanco Business Park, Legazpi City. Wish ko, regalo mo. Merry Christmas sa Indogabos. Halik sa DZGB. Always number one. Always at your service. Why don't you give love on Christmas Day? Oh, the man on the street and the couple of spares. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB.
729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Oras alas 10:07. Hatid sa DCGB Newspace, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Handa ang Bureau of Corrections of Bucor na resibyon si dating Bamban Mayor Alice Guo as iba pang individual na pwedeng i-commit kan korte. Siniguro ni Bucor Director General Gregorio Catapang Jr. na pinakusog ang seguridad sa Correctional Institute for Women o CIW kung saan ibabaliw si Guo matapos hatulan ng life imprisonment o sinmultang 2 million pesos kada individual kang Pasig Regional Trial Court sa kasong qualified trafficking. Kasunod ni kang pagbasura kang Pasig City Regional Trial Court o RTC Branch 167 sa mosyon ni magtinir si Alice Guo sa Pasig City Jail Female Dormitory. Alas 10 na bareta from Newsbase, ilay nga sa mo yung DCGB News Online Facebook page para sa dagdag pang impormasyon. Ako po si Mardina, salamat. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Bawat print, bawat tahi, walang sablay. Sa Herprint, ang quality laging tunay. T-shirt man o polo, lahat panalo. Dito sa amin wala kang talo. KTF sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin, kahit anong style kaya naming gawin. Herprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Herprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Gusto mo ba ng kulay na buhay o simpleng design na astig ang taglay? Kami ang bahala, walang kaproble-problema. Sa Herprint, sigurado kang astig ang resulta.
decoration. Heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin. Kahit anong style kaya naming gawin. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. For quality, finest catering services, there is only one name you can trust. New Blossoms Catering Services Incorporated, Bicol's leading independent contract catering company, offering various catering packages to different business, industrial, educational, and government institutions for 20 years. New Blossoms Catering Services also offers Asian, continental, European, and native dishes, catering service, food and manpower service, function hall management and services, food orders. New Blossoms Catering Services located at Segovia Compound, Tagas Daraga Albay. Contact us at 431-4330, 431-0852 or at CP number 0919-990-9338. Visit our website www.newblossomscatering.com.ph. Also for hotel and events place, visit New Blossoms Travelers House at Lot 10, Block 1, Phase 5, Oblesa Street, Doña Maria Subdivision, Tagas, Daraga Albay. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Sumali na at maging maswerte sa Willie & Sons. May papremyo sa Resibo Raffle Promo. Maaaring manalo ng appliances at gadgets sa inyong lumang resibo. Para sa aming mga loyal customers, hanapin ang lumang delivery receipt hanggang December 31, 2019 lamang at ipa-photocopy na may malinaw na detalye, delivery receipt number, date of purchase, name of customer at ilagay sa loob ng long white envelope at isulat sa likod ang inyong customer name, complete address, NTC registered cellphone number at pirmahan. Ihulog ang inyong mga entry sa mga sumusunod na tindahan ng Willie & Sons sa buong Albay, Sorsogon, Camarines Norte, Camarines Sur, Virac, Catanduanes, Masbate at Katayngan. This promo is from October 20 to November 30, 2025. Raffle draw on December 12, 3 p.m. at Willie & Sons Tech Zone Albay. Ano pang hinihintay nyo? Sumali na at iuwi ang maagang pamasko. Para sa mga detalye, i-like and follow ang Willie & Sons FB page. Per DTI Fair Trade Permit Number DTI-05 NP28-04 Series of 2025. Basta Appliances, Willie's. Gusto mo ng astig na prints? Tara na sa OnStyle Graphic Design Services. Full sublimation jersey t-shirts and polo shirts, costumes, all uniforms, tarpaulin printing, signages, digital printing, and more. Name it, we print it. Visit us at OnStyle Albay, located at Barangay 3 EMS Barrio Legazpi City. OnStyle Daraga, near Mateas Ginalas, and OnStyle Tabaco. Message us today on Facebook. OnStyle Graphic Design Services. Your print, your style. OnStyle. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. AVP Catering Services. AVP Catering Services
is here to serve you, from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Yes! It's Christmas time! Tingog Kanbanwaan. Pio Fernandez. Merry Christmas! Good morning, tabi sa mga taga Segundo Distrito man, yung sa tuyang congressman igwamaning ipinagbubusol na lakdang an act establishing post-harvest facilities in every rice, corn, and high-value crop producing city or municipality. Yun is ipig-file ni Congressman Caloy Andesloria kan 2nd District kan Albay House Bill 6335. Yan, this is a very good move ta saro nga ni baga sa pinagtututukan man kan kongresista ining sektor agrikultura. Igwaning personal na kuan ka ini parang conviction si Kong Kaloy kan makaistorieta. Igwa sining halangkaw na passion para po sa agrikultura, recognizing na ang agriculture iyuanan saro sa pundasyon kan masarig na distrito o ano man na komunidad. And kung maipasar ini, ang kada munisipyo na rice producing nin mga high value crop, paroy, mais, asin iba pang high value crop, papabugtakan nin mga post-harvest facilities, dryer, storage, and all the implements na pwedeng magamit para maproseso iyan na mga pinagpuprodusir kan sa tuyang paraoma. Tanganing masiguro po ang estabilidad, primero kan food security, and ikadua so pagkabuhay man kan sa tuyang makaymanwa. One time nakahurong ko ini si Kaloy, Congressman Kaloy, ang sabi niya, we have to take good care kang agriculture sector because without them, day na ngayon mapakaon sa satuya. And kaso nakaagi nga ning aldaw, ining semana ini, several days ago, ining presenteng semana, in connection with this, nakahuro niya man si Secretary Francisco Chiu Laurel Jr. Yan, si Secretary Chiu Laurel Jr. Tabe. And napagkaurulayan ang mga gabos, yung agenda baga sa recovery and stability kan ining agricultural sector. And ini pong balikan ta ining kuan na ibusol man yan ni Congressman sa Kaloy Loria sa Kongreso plus itong assurances man and mga kahagadan na ikinonektar ni Congressman Kaloy kay Secretary Chiu Laurel Jr. kan Department of Agriculture. Tamang-tama nagkachirempuhan niyan tabi. Saro yan sa pinagmamaniugutan ni Congressman Kaloy itong real change na we veer away na duman sa nagakapirang mga bagay na medyo nakakalingaw sa basic. Sabi ni Kong Kaloy, mas kingura nung ay kalangkaw kan hururon ekonomiya, hururon technical, hururon teknolohiya, saro man sa nangayaan pinaka-problema na nahiling ta minapuon pagkaon, kagutuman. Diyan sa mga barangay, pag minalakaw-lakaw ngaya ako, problema ang kagutuman. So, how could we solve this ngaya? One of the approach is to make sure na ang sektor kang agrikultura igwanin nakakanigong suporta po hali sa gobyerno. Now, ining ipigbubusol niya na House Bill 6335, so gobyerno obligado nang magbugtak nin mga post-harvest facilities. Ayan, so pwedeng bugtakan kan mga ani, dryer, storage, makinarya, pagproseso kan mga gabus-gabusan, tanganing primero,
mapreserbar man an mabugtak sa maray na estado itong sumanga ani, and then ikadua, so pag-supply ka yan tabi sa indaman ng mga pigadarahan na komunidad, reading permi kung may nangangaipo. Yan sa nang istakan ng sibuyas, istakan ng bawang, istakan ng paroy, takon baga bibarat baga kan mga kunyan, kan mga rice traders, igo lamang ning masasarayan. Ining mga parauman niya to tabi ano. So saro yan sa katuyuhang kaan to make them strong yung sa indang sektor and masusustain po an sa tuyang food security, ang food stability po kan sa tuyang nasyon. Tabako sana ini para sa segundo distrito, ining lay na pinagpapasar ni Congressman Kaloy para po ini sa bilog na Pilipinas tabi ano. So yan, susubaybayan ta po yan, House Bill 6335 na pinagkukunyan ni Congressman Kaloy Loria. Sige. Nasa linya si Pading Jimmy. Pasensya Pading Jimmy, tanatsin po kayo nasa buwelo kita kan na pagdiskutir. Pading Jim, good morning Pading Jim. Naputol na lugod ano. Sige, Pading Jim, pakire-dial tabi. Okay na. Pading Jim, go go go. Yes, salamat tabi Padi habang pinagdiskutir mo. Na mga leye na ipag-sponsoran ni Congressman Kaloy Andis Loria. Yaon siya actually digdi sa compound kan PEO, Provincial Engineers Office. Sa firing range dahilan sa ngunyan Pigsa sa Gibo and First Albay Governor and PD Shoot Fest. Yan, Shoot Cup. Ano? Invitational Shoot Fest. Yan, Mabadil man kayo din si Congressman daw-daw. Kaya gunda. And then I talked to Governor Noel a while ago. Sabi ko kay Gov, di kita makapuon si PD okay lang PD na Bicol ako. Okay lang. Naintindihan Bicolano ka rin, di ba? Di niya ako kita makapuon di ka pa nag-aabot. Paano nga pagpuno niya ko sa Makati? Paano nga pag-uli ko na sa Makati ako? At any rate ka ko, joke may malangi ka ni PD. Sabi ni Gov, ikaw nang unang dyan ang bahala. Sa ano niya akong bagay? Yun, siyempre, dapat prangka ka pirmi. Ako ngayon, nasa Manila, kung anong problema dyan, bahala ka na. Aram mo, pag-araw ka PD, pag ganyan PD, ninenervous ako. Oo. Anyway, I would like to acknowledge the presence of the following: Councilor July, Representative of Honorable Mayor Ann Jem Onghoko, Rias 5, represented by Captain Macario Del Piero Jr., Police Lieutenant Jenny Osorman, Provincial Medical and Dental Team, Sarong Banggikan Club, SBGCI, headed by Marco Antonio, Jose Janice Esquejo, Area 6 and NROI Coordinator, June Briol, Range Master, si Range Master, din Pems Nino, Rodel P. Riqueza, Match Director, City Mariam, Stats Officer, Pems Nino, Mayon Shooting Hunting Sports Club, Shooters from Police Regional Office, Sorsogon PPO led by Lieutenant Colonel Edmondo Cerillo Jr. Welcome. Naga CPO led by Lieutenant Colonel Habis Napolis. Senior Inspector Amor O. Laguilles, Ginubatan Fire Station. Competing teams from Albay Provincial Headquarters, 18 police stations and 2 provincial mobile companies. Regional Training Center,
5 led by Lieutenant Herbert Ibias. Engineer, may kumpadre, Dante Baclao, Provincial Engineer of Albay. Thank you for having us here sa venue. Pade, salamat. Ma-retire ka na? So, next year, si Say Masalida, si Pren, am I not? But, team competing, lagi yes. Friends from the media, Pero kamu niya digding media. Tako araw ako ka, bibilang ko tulos ang taga-media. Other invited shooters and visitors, welcome to the first Albay Governors and PD Cup 2025. Level 1, PPSO Sanction Mass Invitational Shoot Fest. Sabi ko po kay PD, iniungon niya na first governor and PD's Cup, I will truly support and kung po pirmi ako, nasa suporta lahat na taon or maybe you're planning to make it again by next year. Si Kong Kaloy Loria, bilang po sa ruman akong mahilig sa aeroplaning sport. My apo, my son is kilala man ni Ninyo. Anaki ko friend ni Ninyo, and my apo is a 13 years old girl na nag-champion na ninyo si Sian, na champion sa category niya, no? Kaya I'm very happy na ako po may passion. Ang sport ko talaga is tennis. Yan ang kasabay ko si Pading Efren. Pero dahil na ako nagkakawat almost 2 years before the election, nakakonsentrate muna ako dito kung paano ako bumana. Una pa lang, sugabos na taga 2nd District na nagboto kay Kaloy Loria. Punesto nindo ako bilang legislador kan 2nd Distrito. Salamato na maray. I will work hard for the betterment of our district. Sisay po ang mga taga 2nd District digday. Sisay tabi nagbuto kay Kito. Anyway, politics ends. Tapos na yan. I talk already to Kito. Kaya na kita, whatever concern, yung padi yung kubagayan. Kaya na kita sa politika, tapos na yan. Salamat mga taga 2nd District na nagtaw sa kuya kisuporta, nakulaw na tabang. Susursugon, aluyin ako. Sisi sa mga taga Sursugon, may Sursugon digde. Akala ko meron kasi may inapod ako. Asa kayo, Sursugon. Ali ako sa Sorsogon, dumanak kay Escudero dati. Ngunyang, ini po na sport na ining shooting, ining gun enthusiasm. Ini po, basta responsible ang gabos. Magayunon ini kasi dakulo na po ang mga organisasyon PD, marami ng mga organisasyon ng shooting sa Pilipinas. Meron din ako doon sa Manila mga kaibigan. Although hindi ako nagme-member doon, pero maganda kasi meron din akong passion dito. Okay? That's why I told you kanina na 100% every year, every pa-tournament nyo, nandyan ako lagi. Okay? Kung lagi naman pag taon-taon, dapat ini-increase din yung contribution ko. Tama? Tama ba? Kamu nga niya may increase na sweldo. Kaya po, iniong sport na let's continue this na maging responsible gun owner. May mga traits ako digding ikukayan, itataram sa Indo. Mga
kaya lang, key traits of responsible gun owners. Importante yun po ini as a gun enthusiast. Okay, number 1, prioritize safety. Number 1. Okay? Follow the 4 fundamental rules of firearm safety. Store firearms securely, locked and loaded, separate from ammo. Yan ang mga traits sa responsible gun owners. Use proper equipment like safe lock or secure cabinet. Stay educated. Bako man na tamili gun owner ka, yan sa responsibility, but dapat oriented ka sa bagay na ini. Practice safe handling and marksmanship. Seek ongoing training, range practice, safety courses, legal education. Understand how specific firearms operate. And number 3, we have to follow laws. Siyempre, may Republic Act, I don't know, Republic Act about ownership ng barrel. Hindi ko ma-memorize yun. Follow the regulation of the state. Follow the regulation of the state. Keep licenses, permits, registration where required up to date. Kami po na congressman, magayon na nangyari. I'm not aware na araw pa lang kami. Kami pa lang, automatic kami ang LTAP ni Mekag na government official. Ngunyan, dahil na kami nagpapakrami or whatever na proseso, automatic, nakarecord ang gabos na baril. Yung lahat na baril mo, nakarecord sa krami. Automatic, dumarating na lang sa opisina ko, ang renewal lahat. At saka, pinakamaganda, libre. Lahat libre. Yes, one of the privilege being a legislator. Tinanong ko naman yung FEU, yung firearms fair. May tinanong ako doon. Is it also applicable to local government? Hindi pala. Sa mga legislador lang at saka senador. Kaya medyo I'm happy na with my 12 na barel, kasi mga mahaba ko, hindi na ako pwede na mong problema. Automatic rin yun na. May record na sila. Presently, dumating yung tatlo kong yung ko yan, yung ang tawag dito, yung LTAP, matagal yon. Yung lisensya bawat. Yung PTC. Ngayon, I'm also planning to legislate a bill na gusto ko mo sa 556 dapat makaganti PTC. Diba, aram ko man, may mga gun owner din, may mga tago. Actually, you can avail. Pading Jim? But you cannot avail a permit to carry. I don't know kung talagang totoo yung pwedeng... Medyo, pull-out na wala ako tabi pa rin. Sige. Minasalita di si Thank you so much, kumpadring Jim. Salamat ka sa iyong pag-antabay. Mahal na Diyos ang magbantay.